fin d'année, d nekk ay d amezwaru i s-ixedmen tajmilt dagi di taddart. Xedmeɣ-as tajmilt d tameqqrant di Tɛacurt, anda llan waḥed 500 personnes, yerna nexdem-itt akken ilaq lḥal, llan iḍebbalen, yerna Dda Lḥusin, acu ad d-iniɣ daɣen fell-as? Dda Lḥusin n At Yidir, akka i s-neqqar dagi. Dda Lḥusin mačči d argaz n At Yidir kan, d argaz n taddart kamel. D argaz iḥemmlen taddart-is, tazwara, d argaz iḥemmlen tamurt-is. Ad d-iniɣ amek. Acu d-nniɣ di tejmilt-nni s-rriɣ dagi di Tɛacurt deg taddart? Nniɣ-d belli Dda Lḥusin d win yettɛawanen imeɣban d tmeɣbatin n taddart-nneɣ. Ama s ddreɛ-is, ama s ṛṛay-is, ama s yedrimen-is. Dda Lḥusin daɣenni, c'est un moderniste. D lɛebd iḥemmlen, yettalin d asawen, mačči d akessar i yettṣubbun. Yettak ṛṛay i lǧil-agi amecṭuḥ. Yeqqar-asen belli ilaq ad tḥemmlem tamurt-nwen. Dda Lḥusin d lɛebd iḥemmlen tamurt-is. Ad d-fkeɣ amedya. Asmi i d-yexleq ukabar umi qqaren le RCD. Le RCD, c'était un parti autrefois progressiste, moderniste. Le premier congrès i yexdem le RCD, Dda Lḥusin a contribué énormément dans le financement de ce congrès. Axaṭer acuɣer? Yebɣa Lezzayer ad tili d Lezzayer tajdidt, yebnan s tugdut, yebnan s lḥerma, yebnan s lxedma. Waqila Dda Lḥusin nezmer ad nemmeslay fell-as akka alamma d qabel. D'ailleurs, ma kan d-ttmeslayeɣ fell-as, ata yeccar ucebbub-iw. Dda Lḥusin, nekkini ma yella mmeslayeɣ-d ɣef yiman-iw, d lɛebd ɣur ḥefḍeɣ aṭas n teqbaylit. Taqbaylit i as-ḥefḍen imawlan-iw, plus tinna n Dda Lḥusin, ayen akka ssneɣ ass-agi, grâce akk i wagad-agi. Anda yella Dda Lḥusin, d yiwen, ma nniɣ-t-id s trumit, ad s-semmiɣ l'acteur, yerna lḥemdullah, ass am wass-agi, atan yeǧǧa-d arraw-is. J'ai vu deux gestes ar yiwen mmi-s, steɛṛfeɣ belli Lḥusin n Mḥiddin yeǧǧa-d irgazen, lḥemdullah. Wagi d Ɛumer, ata dagi zdat-i. On a traité snat les affaires nekk akk yid-s. Walaɣ awal i d-yenna. Nniɣ-as lḥemdullah, Lḥusin Mḥiddin ur iruḥ ara xayeb. Xas yemmut, tiktiwin-is ur mmutent ara. Ihi, acu ad d-iniɣ, awal-iw aneggaru, Lḥusin Mḥiddin daymen yella. Ata dagi gar-aneɣ. Yerna ad wen-d-iniɣ, Dda Lḥusin, ass-agi, ulac win i yi-d-inecden ad d-yini ruḥ-d ar Dda Lḥusin. Aql-i d amuḍin, twalaḍ lbunṭaj ɣef uqerruy-iw. Ebba, sliɣ ad s-xedmen tajmilt i Dda Lḥusin, ruḥeɣ-d, yerna ur d amezgaw. Ruḥeɣ-d s yiman-iw, xaṭer ẓriɣ-t d argaz yeṣfan, d argaz ixedmen lxir, am akken i d-nniɣ seg llina, ama i taddart-is, ama i udrum-is, ama i Lezzayer s lekmal. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. La plaque. Swadda, tuɣal swadda, tuɣal swadda, swadda, la plaque. Yiwen di, voilà. Avancez, déjà. Si je dois développer, plutôt si je dois remonter un petit peu au parcours de Houcine Mhidine, il faudrait des journées et peut-être dans un mois, je ne terminerai pas. Tout ce que je me dois de dire, tel que je l'ai connu, c'était un homme de valeur, c'était un homme sociable, c'était un homme yettɣaḍ-it umeɣbun. C'était un homme qui s'adapte à tous les caractères. C'était un homme, en un mot, sage. Je pense que je ne m'étalerai pas de trop, parce que je suis pris un peu au dépourvu. Autrement, j'aurais pu faire un livre avec Lḥusin Mḥiddin. Et je vais le répéter si je ne l'ai pas dit, Lḥusin Mḥiddin, si on remonte aux temps les plus reculés, nous sommes de la même famille. Donc, Ad t-yerḥem Rebbi. Je me dois de dire également, son corps est absent, mais son âme est parmi nous. Awal-iw ar da, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wellah Salem, imam n taddart. Lkalima n Dda Lḥusin, wac nqul lik, Dda Lḥusin, Allah ibarek, ma sha Allah. Dda Lḥusin, wac nqulu fih qlil. Wac nqulu fih qlil, li'annu xdem, Allah ibarek. Xdem les jeunes, xdem ṣṣɣar, xdem lkbar, xdem ddecra gaɛ. هو راجل نتاع الدشرة كاع. هو والخير اللي دارو، الحمد لله، واليوم إلى حد الآن راه مشهود عليه. وإن شاء الله يبقى هذا العمل، هذا الخير تاعو إلى يوم الدين إن شاء الله يا رب العالمين. والخير هذا اللي دارو، الله يبارك، إن شاء الله يكون له في ميزان الحسنات. والرسول صلى الله عليه وسلم واش يقول؟ قال لك: "الخلق كلهم عباد الله". الخلق، الغاشي كل عباد الله. "وأحب الخلق إلى الله أنفعهم لعياله". الناس اللي يحبهم ربي سبحانه وتعالى هما اللي ينفعوا الناس. ودا الحسين الحمد لله العمل نتاعو باين مشهود عليه، الله يبارك، الله يبارك. وهذا العمل اللي دارو الحمد لله إلى حد اليوم راهو ماشي، وإن شاء الله عمل يكون في ميزان حسناته ويكفر له به إن شاء الله ربي السيئات، ويرفع عليه إن شاء الله به الدرجة عند ربي سبحانه وتعالى، وبركته إن شاء الله في وليداته وفي من خلى إن شاء الله كاع وفي الدشرة كاع إن شاء الله يا رب العالمين. وبارك الله فيكم، وربي يرحمه وربي يوسع عليه، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Cekkreɣ akk wid d-iruḥen ass-agi ɣur-neɣ, ḥeḍren-iyi di tejmilt-agi. Baba, c'est un type qui a peu vécu, mais qui a fait de très grandes réalisations durant ce peu. Donc, ass-a, tajmilt-agi ma nerra-yas-tt, yuklal-itt, xaṭer d lɛebd iɛetben, d lɛebd ixedmen taddart-is. Et c'est quelqu'un qui a réussi sa vie tout en restant modeste. C'est quelqu'un qui nous a inculqué d'ailleurs cette modestie. Donc, d aya i zemreɣ ad d-iniɣ, rriɣ-as yiwen usefru d tajmilt. Qqareɣ-as ma nerra-yak tajmilt ass-a, tuklaleḍ a baba, lxir i txedmeḍ meqqer. Tebdiḍ-d ddunit s wadda, s kra tessarmeḍ yeḍra, ula akken ur k-tezdiɣ temɣer. Win wan argaz d sseɛya, ur yefhim kra, leḥsab-is iga yexṣer. Win wan Lḥusin n Mḥidin s sseɛya i tḥemmel taddart-a, d asawen i t-yewwi aẓar. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as yesmeḥ Rebbi. Icebba-yi Rebbi ayen i s-nexdem drus, xaṭer aṭas i yexdem, aṭas i yexdem, ad fell-as yeɛfu Rebbi. En réalité, wallah, ma ẓriɣ acu ad d-iniɣ après ayen i d-nnan lɣaci-agi. Je ne suis pas la bonne personne, la personne indiquée pour parler de Lḥusin Mḥidin. Akken i d-nniɣ, as-inin imal ar gma-s. Walakin, ɣef leḥsab n wakken i d-nnan lɣaci, Lḥusin, en général, c'est quelqu'un ixedmen lxir. Iɛawen ameɣbun, iɛawen taddart. Et c'est quelqu'un qui avait le cœur sur la main. Ulac win i t-id-iqesden yerra-t. Lefɛayel-is i iheddren fell-as. Lɣaci akk ad heddren fell-as s lxir, di lxir. Ad t-iǧɛel Ṛebbi n at ṛṛaḥa d lehna. Lḥemdullah, yeǧǧa-d irgazen. Il nous a éduqués, il nous a enseigné la philosophie de la vie. On va essayer de sauvegarder ce patrimoine. Et sincèrement, am akken i d-nniɣ tazwara, je suis la personne la moins indiquée pour parler de Lḥusin Mḥidin parce que il y a le côté fraternel, il y a ce côté familial qui fait que lɣaci balak ad s-inin, il est en train d'exagérer. Mais il n'y a rien à rajouter par rapport à ce qu'ont dit les autres. Ad t-iǧɛel Ṛebbi n at ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. De toute façon, الله لا يضيع أجر المحسنين. Lḥusin d mmi-s ɛemmi. Ad d-iniɣ fell-as ḥaca ayen yelhan. Il a été toujours un homme pour nous tous. I warraw-is, i nekkni. Necfa-d ḥaca ayen yelhan. Xas akka 21 ans, 22 ans, i iruḥ. Il est toujours là, présent. Il est toujours. Allah ibarek, yeǧǧa-d arraw-is. Meqqrit, ssnen, ḥercen. Il a travaillé pour tout le monde, y compris taddart. Yeɛni, mačči d ayen ara d-iniɣ, ḥemmlen-t-id imezwura, imeqqranen, mi t-yessnen deg ufus, ḥaca ayen yelhan. Ass-agi ad xedmen-as lḥaǧa yelhan. C'est merveilleux. Il mérite ça. C'est pas quelque chose de, c'est juste ce qu'il faut. C'est beau, c'est très beau. C'est un honneur pour nous. I udrum, et beaucoup plus i uxxam-is. Twacult, i taddart. I taddart. Et je vous remercie. Tamezwarut, ad s-nini tanemmirt i Ɛumar imi d aɣ-d-yeɛreḍ ɣer tejmilt-agi. Rnu daɣen s lferḥ ameqqran. Nusa-d, nufa-d ccɣel-agi ahan igerrez aṭas, aṭas. Imi s-rran tajmilt i wergaz i yesɛan lqima aṭas di taddart-agi. Donc, c'est un hommage mérité. Atan ccɣel yettɛeddi akken nefreḥ aṭas, aṭas. U xali Ɛumar daɣen d aḥbib. Donc, d lwajeb fell-aɣ ad nili dagi akked-s. I wakken ad nefreḥ yid-s, i wakken ad nesmekti yid-s amɣar n baba-s, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad ig Rebbi iɣsan-is di lǧennet. Wayen ixdem, ahan ass-agi iban-d, lḥemdullah. Msexxir fell-awen, axir Riyad, tanemmirt ɣef wawal-agi i d-tefkiḍ. Acu d ak-id-iniɣ tura ɣef Dda Lḥusin, d'abord, akken i ssneɣ Ɛumer, à travers lui, ssneɣ baba-s, walaɣ amek iga Ɛumer, amek ihedder, acu ixeddem. Donc, si ssneɣ baba-s, ass-agi, nekkini d yiwen parmi les invités rares i d-iruḥen deg tejmilt-agi n baba-s i s-rran, d tajmilt i yuklal, donc nekkini mačči d taddart-agi, bien sûr, mais parmi les rares i d-iruḥen ar tejmilt-agi, ulin ar taddart-agi, ferḥeɣ aṭas imi d-yeɛreḍ, s lferḥ i d-usiɣ. Imi d-wwḍeɣ ɣer dagi, walaɣ yeɛni azal yesɛa baba-s. Azal yesɛa baba-s d azal ur sɛin ara aṭas n yemdanen. Baba-s, Dda Lḥusin, akken i sen-sliɣ dagi qqaren-as, si 30 sna d asawen, wacu s-iqqaren a Lḥusin. Am win i t-iɣelben, am win iɣleb, a Dda Lḥusin, akk i s-qqaren a ɛemmi Lḥusin. Donc, d yiwen urgaz i yesɛan azal meqqer. Azal-is yesɛa azal. Axaṭer mi ara k-rren tajmilt i taddart-ik, mačči d ḥaǧa mecṭuḥen. Xaṭer bac ad k-reconnaît le bien txedmeḍ di taddart, vraiment, il faut le mériter. Dda Lḥusin, akken i s-nesla akk heddren dagina, i les coulisses kan, smeḥsiseɣ axaṭer nekk ur yi-ssinen ara. S kra n wayen yeḍran di taddart-agi, yettikki deg-s. Ixdem-it neɣ iɛlem deg-s, neɣ, c'est-à-dire, ulac lḥaǧa yettwaxedmen ur yettikki ara. D netta i ibedden, yeɛni ibedd i taddart-agi. D bab n lxir, d bab n nnif, d win yettselliken i tguniwin n ddiq, d win yettselliken i tguniwin n lisaɛ, d win ixeddmen lxir, d win iḥemmlen medden, d win iḥemmlen ameɣbun, d win ur nḥetteb ara iman-is, yesɛa la simplicité, yettɣima netta d umecṭuḥ, netta d umeqqran, netta d win ixuṣṣen, netta d win yesɛan, d argaz lɛali, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeg Rebbi n lǧennet. D ayen ixdem ara d-iheddren ass-agi, mačči d lɣaci i d-iheddren, d lfeɛl-is, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeg Rebbi n lǧennet, ad yesseɣzef Rebbi leɛmer n warraw-is, ata Ɛumer ameddakel-nneɣ, ad yesdukkel Rebbi tagmat-nsen, ad ten-yawi Rebbi akked ubrid n baba-tsen, u atan yewwi-ten ad twalim, Dda Mexluf Ibrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. نطلبوا ربي لهذا المرحوم المبارك، الله يبارك، الله يرحمه برحمة الله. دا الحسين واش نقولوا فيه قليل الحقيقة، الحمد لله. واش نقولوا فيه قليل، واش نقولوا فيه قليل. هو والشيء اللي داروا راهو شاهد عليه، الله يبارك، إلى يوم الدين إن شاء الله يا رب العالمين. إن شاء الله عمله في ميزان حسناته إن شاء الله. آمين. إن شاء الله عمله ربي يرفع عليه به الدرجات. آمين. إن شاء الله يكفر به السيئات. آمين. إن شاء الله يا ربي، إن شاء الله يلقاه في يوم الآخرة أضعاف مضاعفة من الحسنات إن شاء الله يا رب العالمين. آمين. اللهم يا ربي اغفر له به ذنوبه، وارفع به الدرجات له، وارحمه به يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إنك على كل شيء قدير بجاه الأولين والآخرين. اللهم يا ربي هاد الجماعة اللي جمعوا إن شاء الله، وهاد الرحمات اللي دخلهم عليه إن شاء الله يا ربي في ميزان الحسنات. آمين. واغفر له بها السيئات. آمين. وارفع له بها الدرجات. آمين. وثقل به ميزانه بأنوار الحسنات يا رب العالمين. آمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. آمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. آمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. آمين. ولا تجعله حفرة من حفر النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بجاه سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. الحمد لله رب العالمين. هاد الصدقات وهاد الشيء اللي داروا عليه وليداتو، اللهم يا رب اجعله في ميزان الحسنات. آمين. اللهم اغفر له بالسيئات. لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا قلت وقولك الحق ادعوني استجب لكم، فنحن ندعوك فاستجب لنا. قلت وقولك الحق إني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فهذه أكفنا مرفوعة إليك يا رب العالمين. اللهم لا تخيبنا يا رب العالمين. اللهم لا تخيبنا يا رب العالمين. إن الله يستحيي أن يرفع العبد إليه يديه ويردها صفرا خائبتين. فارفعوا أيديكم أيها السادة الكرام، فارفعوا أيديكم أيها المجمع الحضور، واطلبوا من الله وادعوه بقلب خاشع وبنية صادقة، فإن الله يستحيي أن يرفع العبد إليه يديه ويردها صفرا خائبتين. اللهم تقبل منا. اللهم تقبل منا. اللهم تقبل منا يا رب العالمين برحمتك وفضلك وجودك وكرمك وإحسانك، ونحن في يوم الجمعة والجمعة في أول ساعة مستجابة. اللهم استجب دعانا. اللهم استجب دعانا. اللهم استجب دعانا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. ربنا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم جميعا. Azul a Riyad, tanemmirt imi d-tefkiḍ awal. K-iniɣ anṣuf yes-k ar tamaḍt-agi-nneɣ. Nefreḥ yes-k. Tettwassneḍ d anaẓur. Donc, ass-agi, baba-s Ɛumar, ad t-yerḥem Rebbi, yiwen umeɣnas, yiwen umeɣras n tugdut i ɣ-d-ijemɛen ass-agi. Ad d-iniɣ, Yeǧǧa-d ixulaf. Muqel kan Ɛumar, d amedyaz, d ameɣnas, vraiment d ayen yessefraḥen. Qqaren-ak akken tzerɛeḍ ccetla ad d-temɣi. Donc, aql-aɣ deg Iɛebbuden n wadda. Imdanen usan-d s ṭṭaqa, s lbaraka Rebbi. Ad d-iniɣ, c'est un honneur, ferḥeɣ d ayen kan imi neḥḍer i tejmilt yecban tagi, taddart Iɛebbuden n wadda i s-yerran tajmilt i baba-s, i ɛemmi Lḥusin, baba-s Ɛumer, yuklal, imi d yiwen i iqedcen ɣef tugdut, d yiwen umdan zeddigen aṭas, ḥemmlen yimdanen aṭas, aṭas i d-yewwi, s kra n tmussni-s yefka-tt-id dagi i taddart-agi. Donc, ass-agi yuklal. D ayen yexdem ass-agi i t-id-ibeggnen. Nekkni nusa-d ad s-nini ad t-yerḥem Rebbi, ad s-yerzeq Rebbi lǧennet, u ad s-nini tanemmirt tameqqrant i wayen txedmeḍ i umennuɣ-nneɣ, combat identitaire, timetti, idles-nneɣ, amkan-ik, deg wayeg i d-ɛedda di tsertit, d ayen yessefraḥen, nsel yis, neẓra d yiwen i d-ifkan, i d-yettaken tiktiwin yessufuɣen ɣer zdat, yessufuɣen ɣer tafat. Ɛemmi Lḥusin d argaz, d argaz, vraiment, d argaz ameqqran, d argaz swayes ad tzux tmurt n Lezzayer s umata, d argaz swayes ad tzux tamaḍt-agi n At Umalu. Ad s-nini, ad s-nernu encore leɛfu d ṛṛeḥma, ad yesgunfu di talwit. Wa s-yerzeq Rebbi lǧennet. Wa s-nini akk imdanen-agi i d-yusan ass-agi, d ayen yessefraḥen. S-nini tanemmirt-nwen. Awfan ad ttilint akkagi teswiɛin yecban tigi ara ɣ-d-yessemliliyen, imi irgazen yecban wigi qlilit, qlilit. Donc, ilaq ad nḥareb, nuni futen-aɣ, mais ilaq ad nḥareb ɣef wayen i d aɣ-d-ǧǧan, xaṭer d lǧetta-nsen kan i iɣaben, ayen i ɣ-d-ǧǧan mazal aql-aɣ ad nettwali. La preuve, ata, la fresque-agi sxedmen akka dagi, c'est quelque chose d'extraordinaire. S-nini tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant. Awen ibarek Rebbi. Cwiya tsusmi, ma ulac uɣilif. Ma ulac uɣilif. Ma nerra-yak tajmilt ass-a, ma nerra-yak tajmilt ass-a, tuklaleḍ a baba, lxir txedmeḍ meqqer. Tebniḍ-d ddunit s wadda, kra i tessarmeḍ yeḍra, ula akken ur k-tezdiɣ temɣer. Win nwan argaz d ssɛaya, ur yefhim kra, leḥsab i s-iga yexṣer. Win nwan Lḥusin n Mḥiddin s ssɛaya i tḥemmel taddart-a, d asawen i t-yewwi yeɣẓer. Win nwan Lḥusin n Mḥiddin s ssɛaya i tḥemmel taddart-a, d asawen i t-yewwi yeɣẓer. Bismillah, ad d-iniɣ lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi tbeddem yid-neɣ di tejmilt-agi i s-nexdem i baba, Allah yerḥmu. Alors, ayen ad d-iniɣ ɣef baba yakk drus. Lukan ad qqimeɣ sya ar ṣṣbeḥ, ahat ur keffuɣ ara fell-as awal, ɣef wayen i d-yeǧǧa, u ɣef wayen i d-yenna, u ɣef wayen i yessefhem. Alors, acu ara wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Muḥend.